Yure ko ti padawin nga kita tanto manan. Naglabas man iti adu adi digrakas iti gingganed, layus ken bagyo, nga magpapanita ket tatakder pay laeng dayto nga simbaan iti paway. Kas iti pinagayat ko kantay lakay kud atata, ngem baliktad met. Ta natiptib kermet ti pinagayat ko ngem isuna. Naayat lang idi una. Ay ayaten ka iyang, kanayon mo nga lagi ben. Ay ayaten ka launay.